皆さんこんばんは。任天堂の岩田です。今日が2015年最初のダイレクトになりますが、今年もよろしくお願いします。まずは映像をご覧ください。ファイアーエムブレムシリーズ最新作が任天堂 3DS に登場します。タイトルはファイアーエムブレム if です。2012年に発売されたファイアーエムブレム覚醒のチームが開発を担当し、前作同様キャラクターデザインも小崎祐介さんが手掛けていますが、内容は全くの新作です。さらに本作では金田一少年の事件簿などの作品でおなじみの漫画原作者の木林真さんが参加され、本作の特徴的な世界観を生み出しています。本作のテーマは if、 すなわちもしもです。ファイアーエムブレムはある意味どのユニットをどう動かすかという小さな選択、すなわちもしもの繰り返しですが、本作においてプレイヤーの皆さんはより大きな選択、決断の機会に直面することになります。if がテーマになる本作では、これまでのファイアーエムブレムにはない新たな試みにも取り組んでいますので、続報をお待ちください。ファイアーエムブレム if は今年夏発売予定です。もう一つファイアーエムブレムシリーズに関するお知らせがあります。ファイアーエムブレムのトレーディングカードを発売します。これまでのシリーズ作に登場したキャラクターがファイアーエムブレムシリーズにゆかりのあるイラストレーターやさまざまなゲストによる書き下ろしのイラストで新たに命を吹き込まれます。ファイアーエムブレムのゲームタイトルと同様、インテリジェントシステムズさんが自ら開発を手掛けています。ファイアーエムブレムのトレーディングカードはファイアーエムブレム if と同時期の今年夏から順次発売予定です。ルールや特徴については後日改めてお知らせします。ここからは 3DS のダウンロードソフトをいくつかご紹介します。はじめにご紹介するのはハコボーイです。ハコボーイには星のカービィシリーズを手掛けてきた春研究所さんが生んだ新しいキャラクターが登場します。ハコボーイの主人公は四角い箱に足が生えたようなシンプルなキャラクターです。特技は箱を出すことです。ハコボーイはこの特技を使ってさまざまな障害を乗り越えゴールまでたどり着くパズルゲームです。ステージによって一度に出せる箱の数は違います。まっすぐつなげて出したり、階段のような形で出したりと出し方も様々です。それを踏み台にして段差を越えたり、橋のように使って穴を渡ったり、
スイッチを押したり引っ掛けたりと、箱をどんな形で出してどのように使うかというひらめきが攻略の鍵になります。一つ一つは短いものですが、全部で150以上のステージがあり、ひらめきの機会がぎっしりと詰まっています。無事ゴールしましたね。ハコボーイは本日のプレゼンテーション終了後、任天堂 e ショップで配信を開始します。なお本作は製品版から他の 3DS に体験版を配信することもできます。次にご紹介するのはポケトルです。本作は同じポケモンを3匹揃えて消しながらステージクリアを目指す無料で始めることができるフリートゥースタート型のパズルゲームです。ポケモンの落ち物パズルといえばポケモンバトルトローゼが記憶に新しいですが、本作ではポケモンを動かせる手数に制限があります。決められた手数の中で効率よくダメージを与えて野生のポケモンの HP をゼロにすればステージクリアです。ポケモンには相性やレベルがありますので、多くのポケモンを集めたり育てたりすることでバトルを有利に進めていくことができるようになります。中にはメガ進化することで一度にたくさんのポケモンを消せるようになるものもいます。本作ではステージを1回遊ぶごとに遊べる回数を表すライフが1個減っていきます。このライフは5個に設定されており、減っても時間が経つと回復します。またゲーム内で手に入れるもしくはショップで購入するアイテムを使うことでさらに続けて遊んでいただくこともできるようになります。他にもバトルを手助けするアイテムなどもあり、プレイスタイルに応じてさまざまな楽しみ方ができます。ポケトルは2月配信開始予定です。ここからはアミーボに関する情報をお伝えします。昨年発売されたワンピーススーパーグランドバトル X がアミーボとコラボします。本作はルフィ、エース、サボといった85名を超えるキャラクターがチームを組んで入れ替わりながらバトルする爽快対戦アクションゲームです。ご覧のようにマリオの衣装を着たルフィ、リンクの衣装を着たゾロ、カービィが頭に乗ったチョッパーなどアミーボをタッチすればおなじみ麦わらの一味が任天堂キャラに変装します。アミーボに対応するワンピーススーパーグランドバトル X の更新データは1月26日配信開始予定です。 3DS と 3DSLL でもアミーボが読み書きできるようになる周辺機器 NFC リーダーライターが発売できる今年夏まではまずはニュー 3DS とニュー 3DSLL だけでの対応となりますがご容赦ください。すでにお知らせしているスマブラシリーズの第3弾シュルク、ソニック、ロックマンの発売日が2月19日に決まりました。また第4弾のラインナップも決まりました。第4弾はルフレ、ルキナ、リザードン、パックマン、ワリオ、ネスの6体で4月29日発売予定です。また2月には大乱闘スマッシュブラザーズ4任天堂 3DS がアミーボに対応する更新データの配信を開始します。こちらも NFC リーダーライターが発売されるまではニュー 3DS、ニュー 3DSLL だけでの対応になります。ご了承ください。アミーボの展開はスマブラシリーズだけではありません。スマブラシリーズに続きスーパーマリオシリーズが登場します。ラインナップはマリオ、ルイージ、ピーチ、ヨッシー、キノピオ、クッパの6体で3月12日発売予定です。なおマリオ、ルイージ、ピーチなどスマブラシリーズと共通のキャラクターの場合、アミーボで使えるゲーム連動要素も共通ですので、どちらかお好みのデザインのものをお選びください。スーパーマリオシリーズで初登場するキノピオは昨年発売したすすめキノピオ隊長でお使いいただけるようになります。ゲームパッドにアミーボをタッチするとドットのキノピオがステージに隠れ、隠れているキノピオを探して捕まえるかくれんぼが遊べるようになります。すすめキノピオ隊長の更新データはキノピオのアミーボと同日の
3月12日から配信開始予定です。3月26日にはキノピオのアミーボとすすめキノピオ隊長のセットも発売する予定です。ここからは Wii U ソフトをご紹介します。まずはじめにご紹介するのはマリオパーティー10です。本作にはいろいろなミニゲームやボスバトルでリトルスターを集めていく定番のパーティーモードはもちろん、クッパ側とマリオチーム側に分かれて遊ぶ1対4のクッパパーティーモードやひたすらミニゲームだけを楽しむフリープレイモードなどさまざまな遊びを収録しています。さらに今回はアミーボとがっちり連動したアミーボパーティーも収録しています。このモードでは対応するアミーボをタッチしゲームに登場させてコマのように使うほか、そのキャラクターにちなんだオリジナルのボードマップでも遊べるようになります。例えばマリオのマップではキノコを取って巨大化しライバルをなぎ倒しながらコインを奪うイベントが起きたり、ルイージのマップではオバキュームでライバルのコインやスターを奪うイベントが発生したりするなど、タッチしたアミーボごとに特徴が異なるいろいろなマップで楽しめます。さらにパワーアップアイテムをアミーボに一つだけ持たせてゲームに持ち込むといった要素も盛り込んでいます。対応するアミーボはマリオ、ルイージ、ピーチ、キノピオ、ヨッシー、クッパ、ロゼッタ、ドンキーコング、ワリオの9種類です。マリオパーティー10は3月12日発売予定です。先ほどご紹介したアミーボスーパーマリオシリーズのマリオがついたお得なセットも販売します。次にご紹介するのはマリオ vs ドンキーコングの最新作です。本作はおもちゃのマリオたちをタッチ操作でゴールへと導くパズルアクションです。これまでのシリーズ同様オリジナルのステージを作成しインターネットを通じて他のプレイヤーに遊んでもらうことができるのですが、今回はステージの作成者を応援できる新しい仕組みを導入しました。プレイヤーはステージをクリアするとスターを手に入れることができます。本作ではこのスターをステージを作成したクリエイターに送って応援できるようになりました。スターはステージを構成するさまざまなパーツと交換できるため、クリエイターは送られたスターを使ってよりユニークなステージを作ることができるようになります。マリオ vs ドンキーコングみんなでミニランドは3月19日発売予定です。 3DS 版も同時発売します。 Wii U 版をお買い上げの方には 3DS 版のダウンロード番号、 3DS 版をお買い上げの方には Wii U 版のダウンロード番号を特典としてご用意しますので、シチュエーションに合わせお好みのハードでお楽しみください。次にご紹介するのは役満法王です。本作はインターネットに対応した麻雀ゲームで、ゲームパッドに麻雀の役や点数、牌ごとの残り枚数を一覧表示できるなど初心者をサポートする機能が充実しています。フリートゥースタート型のゲームで1日1回は無料で遊べるのですが、6ヶ月1000円の会員券をご購入いただいてプレミアム会員になれば回数制限がなくなる、団員認定を受けられる、いろいろなデザインの牌が使えるようになる、大会を開くことができるなどより多くの機能がお使いいただけるようになります。さらに今作は 3DS 版も同時配信を予定していて、 3DS 版と Wii U 版ではプラットフォームをまたいだネット対戦が可能です。アカウントは任天堂ネットワーク ID、NNID を使って管理されますが、 Wii U と 3DS で共通のアカウントを使用されている場合は、ご家庭ではテレビの大画面、外出先では 3DS とハードを使い分けてお楽しみいただくことができます。さらに Wii U に複数の NNID が登録されている場合は、役満法王に限り登録されている NNID でプレミアム会員の権利を共有いただくことができるようになります。 Wii U の中だけでなく、該当の NNID が 3DS に登録されている場合でも権利を共有できますので、お父さんが Wii U で会員権を購入された場合は、お子さんもプレミアム会員として 3DS でお楽しみいただくことができるようになります。役満法王は2月18日配信開始予定です。次に
こちらをご覧ください。 Wii で発売されたタイトルが Wii U のホームメニューにありますが、これは Wii のディスクソフトを Wii U のダウンロードソフトとして再構成したもので、 Wii メニューを介さずに Wii U メニューから直接起動できます。 Wii U の Wii との互換機能はハード的に Wii U を Wii そのものに切り替えることで実現していましたので、 Wii と同様に Wii のディスクソフトをダウンロードソフトとして配信することはできませんでした。今回個々のディスクソフトを個別に再構成することで Wii U のダウンロードソフトとして配信できるようになりました。また今回ダウンロードソフトとして再構成したソフトの中でクラシックコントローラーに対応しているタイトルは一部の例外を除き、ゲームパッド上の画面とコントローラーだけでお楽しみいただけるようになります。 Wii にはたくさんのソフトがありましたが、 Wii U をお持ちの皆さんの中には過去に興味を持たれた Wii ソフトの中に遊ぶチャンスがないまま時が過ぎてしまったというタイトルもあったのではないかと思います。この機会にお楽しみいただきたいと思います。このダイレクト終了後にスーパーマリオギャラクシー2、1月21日にドンキーコングリターンズ、1月28日に星のカービィ Wii の配信を開始します。ソフトの価格は1タイトル2500円ですが、これらのソフトは配信開始から1週間だけ半額の1250円で販売します。気になっていたソフトがある方はぜひこの機会にお買い求めください。今後もパンチアウト、罪と罰、空の後継者、斬撃のレギンレイブ、パンドラの塔君のもとへ帰るまでなどの配信を予定しています。次のソフトをご紹介します。バンダイナムコゲームスさんに映像をご用意いただきました。ご覧ください。Wii U 専用タイトルとして新しいプロジェクトを立ち上げました。4人で協力しながら様々な世界観のマップを攻略していくアクションゲームです。罠を解除しながら敵を蹴散らして、お宝を強奪してくるというのが基本的なゲームルールになります。ゲーム自体は基本的に無料で、制限なく遊ぶことができます。Wii U がインターネットにつながっていれば誰でもプレイすることが可能です。タイトル名や発売日などはお伝えできませんが、仮称プロジェクトトレジャーという名前で絶賛開発中です。ぜひ楽しみに待っててください。原田さん、ありがとうございました。プロジェクトトレジャーの詳細についてはバンダイナムコゲームスさんからの続報をお待ちください。次にご紹介するのはロデア・ザ・スカイソルジャーです。ロデア・ザ・スカイソルジャーは角川ゲームスさんとソニック、ナイツなどを手掛けた中裕二さんがタッグを組んでお届けするスカイアドベンチャーゲームです。プレイヤーは人型ロボットのロデアを操る天空の大地ガルーダに侵攻してきた帝国ナーガの機械軍団から人々を守ります。ロデアはガルーダの大空を自由自在に駆け巡ることができます。弧を描く飛行で障害物を避け、急上昇からのホバリング、高速回転しながらのハイスピードアタック、垂直降下からの踏みつけ、気持ちよく飛行することにポイントを置いたさまざまなアクションで迫り来る機械軍団やゲーム史上最大級の巨大ボスに挑みます。ストーリーを進めることでロデアをパワーアップしたり追加アクションを使えるようになったりしていくそうです。角川ゲームスさんのロデア・ザ・スカイソルジャーは4月2日発売予定です。角川ゲームスさんは初回生産分限定特典として Wii 版の天空の騎士ロデアをご用意されています。またすれ違い通信に対応した 3DS 版
ロデア・ザ・スカイソルジャーも同日発売予定です。次にご紹介するのは、昨年の E3 で発表し、任天堂のキャラクターとして初登場するイカが主役の全く新しいゲーム、スプラトゥーンです。スプラトゥーンは人型に変身することができるイカを操作し、インクで陣地を塗りまくるアクションシューティングゲームです。これまでに4対4で戦うオンライン対戦モードとタコ軍団との壮絶な戦いに挑む一人用モードのご紹介をしてきましたが、今回は各ゲームモードをつなぐイカたちの本拠地についてご紹介します。ここがゲームを始めた時に降り立つ広場です。広場にはミーバースを通じて送られてきたイカたちが闊歩しています。そして広場のシンボルでもあるこの大きな建物がイカスツリーです。イカスツリーに入れば世界中のイカたちとオンライン対戦を楽しむことができます。お気づきかもしれませんが、イカたちは皆異なる武器や衣装を身につけています。スプラトゥーンでは装備をカスタマイズして自分なりの作戦やファッションを楽しむことができます。これらの装備は対戦をすることで手に入るお金を使って広場にあるショッピングモール Wii U ベースで買うことができます。 Wii U ベースにはミリタリーマニアのカブトガニが営む武器屋、少し内気なイソギンチャクが店員の頭屋、その他にも服屋、靴屋と4つの店舗が入っていて、それぞれいろいろな商品を販売しています。購入したアイテムは広場内でいつでも自由に付け替えることができます。武器は地面を塗ったり相手を攻撃したり、バトルの主力となるメインウェポン、相手を牽制したり進路を阻んだり補助的に使うサブウェポン、地面を塗っていくとゲージが溜まって強力な攻撃を行えるようになるスペシャルウェポンの3つがワンセットになっていて、マップに応じて装備するセットを変えることで取るべき戦略も変わります。そして頭、服、靴は打たれ強さや足の速さなどの能力を変化させます。カスタマイズ次第でさまざまなテイストのおしゃれを楽しむことができますので、見た目にこだわったセレクトをすることもできます。広場にいるイカたちの装備もこのように詳しく見ることができますので、ぜひ参考にしてみてください。いつもとは違った装備でバトルに挑めば新しい戦略が発見できるかもしれません。スプラトゥーンは5月に発売することが決まりました。発売に向けて公式 Twitter を通じて今後も新しい情報をお知らせしていきますので、よろしくお願いします。次にご紹介するのはゼノブレイドクロスです。今回は物語の舞台になる惑星ミラのフィールドをご紹介する映像をご用意しましたのでご覧ください。地球を後にし放浪の旅に出て2年、ついに異星文明の追撃部隊に見つかってしまったのです。激しい戦闘で白芸の指揮官も大破、航行能力を失った白芸は未知の惑星の重力につかまり船体を崩壊させながら墜落していきました。
最後の一人を仲間に迎えた私たちは、この未開の惑星ミラで生きていく決意を固めました。ゼノブレイドクロスは見渡す限りのフィールドにシームレスにアクセスできるオープンワールド RPG です。今後はバトルやオンラインに関する情報を公式ホームページや Twitter を通じて詳しくお伝えしていきますので、よろしくお願いします。ようやく発売日をお知らせできることになりました。ゼノブレイドクロスは4月29日発売予定です。近日中にあらかじめダウンロードでの販売を開始します。準備が整い次第お知らせしますので、もうしばらくお待ちください。さて、ここからは任天堂 3DS のソフトをご紹介します。はじめにご紹介するのはレジェンド・オブ・レガシーです。本作はロマンシングサガシリーズのキャラクターデザインを担当された小林智美さん、バトルデザインを担当された小泉京二さん、そしてファイナルファンタジー13で作曲を担当された浜渦正史さんなど、多くの著名なクリエイターさんが開発を手掛ける新作 RPG です。冒険、探索、バトル、育成、物語、RPG を構成するこれらの要素一つ一つにこだわって開発が進められているとお聞きしています。主人公は全部で7人。職業も能力も異なる彼らから一人を選んで目覚めし幻の大地アバロンの探索に挑みます。探索の鍵は地図。キャラクターが歩くと飛び出す絵本のように木や建物などが表示され、下画面の地図が書き込まれていきます。プレイヤーは手に入れた未完成の地図を頼りに未開の地を開拓していきます。ターン制のコマンドバトルを採用されていますが、プレイヤー対モンスターと精霊対精霊のバトルが同時に進行する双次元バトルという新たな試みにもチャレンジされているそうです。フリューさんのレジェンド・オブ・レガシーは来週1月22日発売予定です。次にご紹介するのは世界樹と不思議のダンジョンです。本作は世界樹の迷宮シリーズのキャラクターメイキングの奥深さと不思議のダンジョンシリーズの1000回遊べる RPG を組み合わせた新作ダンジョン RPG です。迷宮は潜るたびに罠、宝箱の位置、地形が変化する不思議のダンジョンですが、今作ではフロアが複数存在する場合があり、分岐しながら進めるアリの巣のような構造に変化しているそうです。プレイヤーは職業や役割の異なる複数のキャラクターを作成し、自分のプレイスタイルに合わせてパーティーを組み、不思議のダンジョンの採用を目指します。キャラクターの職業は初登場の風来を含めた世界樹シリーズならではの10種類から選択することができます。ダンジョンには世界樹の迷宮シリーズでおなじみのモンスターたちもそれぞれ特徴的な行動を携えて登場します。そして今回は世界樹の迷宮で登場した強敵FOE が脅威の存在 DOE となって登場します。地底の奥深くから出現して街へ向けて進撃してくる DOE を砦を築いて撃退するという新しい要素も追加されているそうです。アトラスさんの世界樹と不思議のダンジョンは3月5日発売予定です。次にご紹介するのはシアトリズムドラゴンクエストです。ドラゴンクエストシリーズ初の音楽ゲームが登場します。本作は楽曲に合わせて画面を流れてくるトリガーをタイミングよくタッチしたりホールドしたりスライドさせて遊ぶリズムアクションゲームです。原作の中で使用されていたシチュエーションに応じてバトル、フィールド、イベントの3つのタイプのミュージックステージがあり、それぞれのステージでドラゴンクエストらしい世界観をお楽しみいただけます。ドラゴンクエスト1から
ドラゴンクエスト10までのナンバリングタイトルから厳選され、杉山浩一さんがこだわり抜いて再監修した音源が収録されているそうです。歴代のキャラクターやモンスターたちもシアトリズムならではの可愛いビジュアルで登場します。スクウェアエニックスさんのシアトリズムドラゴンクエストは3月26日発売予定です。次にご紹介するのは新ロロナのアトリエはじまりの物語、アーランドの錬金術師です。本作は錬金術師見習いの少女ロロナがひょんなことから任された小さなアトリエを盛り立てていく物語です。ロロナをはじめとするキャラクターたちはデフォルメされたチビキャラに変わり、より可愛らしく表現されています。このチビキャラとなったロロナが調合、探索、戦闘と世界中を飛び回ります。本作はアトリエシリーズの新たな原点ともいえる作品で、シリーズを初めてプレイされる方にも気軽にゲームを始めていただけるようにさまざまな工夫が盛り込まれているそうです。コーエーテクモゲームスさんの新ロロナのアトリエはじまりの物語、アーランドの錬金術師は3月26日発売予定です。次にご紹介するのは先日ガンホーさんがイベントで発表されたパズル&ドラゴンズスーパーマリオブラザーズエディションです。パズドラがマリオとタッグを組みました。舞台となるのはキノコ王国です。突如出現した謎のドロップの不思議な力を使ったクッパたち、彼らにさらわれたピーチ姫を救うためマリオはパズルバトルの冒険に出発します。パズルのルールはパズドラそのものです。消したドロップに応じたキャラクターが敵を攻撃し、コンボをつなげばより大きなダメージを与えることができるようになります。マリオ、ルイージ、キノピオ、ノコノコ、クリボーといったシリーズでおなじみのキャラクターを仲間にして育成していきます。ご覧のようにいくつかのワールドでバリエーション豊かなコースに挑戦するのですが、コース内にも分かれ道やハテナブロックなどマリオシリーズでおなじみのギミックが登場します。ガンホーオンラインエンターテインメントさんのパズル&ドラゴンズスーパーマリオブラザーズエディションは4月29日発売予定です。次にご紹介するのは初音ミクプロジェクト未来デラックスです。本日のダイレクトに合わせてセガさんに新しい映像をご用意いただきました。ご覧ください。セガさんの初音ミクプロジェクト未来デラックスは5月28日発売予定です。今週末1月18日の東京皮切りに全国5都市でモンスターハンターフェスタが開催されます。カプコンさんは開催期間ごとに各都市にちなんだご当地テーマを発売されるとお聞きしています。第1弾としてこのダイレクト終了後から東京バージョンの販売を開始しますのでテーマショップでご確認ください。また先月発売されたファイナルファンタジーエクスプローラーズについてもお知らせがあります。本日のダイレクト終了後から
侍のジョブと強敵オメガと戦えるクエストを追加コンテンツとして配信します。ソフトをお持ちの方はぜひダウンロードしてお楽しみください。次は昨年8月に発表したニュー 3DS 専用ソフトゼノブレイドです。本作は CPU がパワーアップしたニュー 3DS だからこそ実現できた Wii からの移植タイトルです。立体書はもちろん下画面にはマップとキャラクターのステータスを表示するなどニュー 3DS に合わせた数々の調整を行っています。 Wii 版を開発したモノリスソフトさんは先ほどご紹介したゼノブレイドクロスに全力を注いでおられましたので、今回の移植はドンキーコングリターンズ 3D で実績をお持ちのモンスターゲームズさんにお願いしています。本作にはプレイ中にはゆっくり時間をかけて見ることができないキャラクターたちの 3D モデルを閲覧したり、高い評価をいただいているサウンドが聴けたりするモードも追加しています。ニュー 3DS 専用ソフトゼノブレイドはシリーズ最新作のゼノブレイドクロスのおよそ1ヶ月前4月2日発売予定です。新要素も追加し 4GB の大容量カードを使用した本作ですが、ニュー 3DS をお持ちの皆様に一人でも多くこのソフトをご体験いただくために本作に限り3700円のお求めやすい価格に設定しました。 Wii 版をプレイする機会がなかった方、ゼノブレイドクロスの前にゼノブレイドをプレイしておきたいという方はぜひこの機会にお楽しみください。次にご紹介するのはレゴシティアンダーカバーチェイスビギンズです。2013年に海外で発売したレゴシティアンダーカバーチェイスビギンズを日本でも発売することが決まりました。本作では2013年に Wii U で発売したレゴシティアンダーカバーの2年前のストーリーが楽しめます。ドーナツを買ってこい、今すぐにだ。了解。人や車、植物もレゴブロックでできたレゴシティ。広大なレゴシティの平和を守るため新米警察官チェイス・マケインがさまざまなミッションに挑戦しながら凶悪犯であるレックス・フューリーの逮捕を目指します。ヒントを見つけたり悪人を懲らしめたりと変装することで変わる7つの職業を場面に応じて使い分けゲームを進めていきます。やり込み要素も充実しており十分な遊び応えを感じていただけると思います。レゴシティアンダーカバーチェイスビギンズは3月5日発売予定です。次にご紹介するのはガールズモードシリーズの最新作です。ガールズモードシリーズはプレイヤーがセレクトショップの店長となりお客さんをコーディネートして人気店を目指していくゲームです。本作では約1万9000点という豊富なアイテム数で服のコーディネートができるショップ店長だけでなく約1300通りの組み合わせから理想のヘアスタイルを提案する美容師、お客さんをメイクで変身させるメイクアップアーティスト、自分のセンスで服をデザインできるデザイナー、ポスター撮影からファッションショーまでこなすモデルなど女の子なら一度は憧れたことがある仕事にも新たにチャレンジできるようになりました。おしゃれに関するトータルコーディネートをより広くより深くよりわがままに思う存分お楽しみいただけます。ガールズモード3キラキラコーデは4月16日発売予定です。次にご紹介するのはコードネームスティームリンカーン VS エイリアンです。本作はスチームを消費してターン中の移動や攻撃を行うシミュレーションシューティングゲームです。ジャンプ攻撃ができるライオンのスタンプリオン、パンチで相手をスタンさせるトムのパンチガンなど登場するキャラクターたちは
それぞれ異なる武器で攻撃します。またキャラクターにはそれぞれ個別のスペシャルアタックが設定されています。これは1ステージで一度だけスチームを消費せずに繰り出すことができる文字通りスペシャルな攻撃です。ジョンの進撃ハンマークエイクは広い範囲をまとめて攻撃でき、トムの爆罠トラップは地雷をばらまいて敵の接近を防ぎます。また本作は開発会社であるインテリジェントシステムズさんつながりでファイアーエンブレムシリーズのアミーボ、マルス、アイク、ルキナ、ルフレの4体に対応しており、ゲストキャラとしてゲーム内に登場させて操作することができます。彼らは真剣ファルシオンや魔導書といったファイアーエンブレムに関連した武器を手にエイリアンと戦います。私の勝ちです。渾身の回転攻撃をぶつけるアイクの天空、ルフレが放つ雷の貫通魔法トロンなどスペシャルアタックももちろん使えます。コードネームスチームリンカーン VS エイリアンは5月14日発売予定です。私は幸せのお面や。皆さんお久しぶりですね。お前誰だって？そんなことはどうでもいいのです。皆様に直接お伝えしたいことがありまして、一つ目はゼルダの伝説ムジュラの仮面 3D の詳しい内容をお伝えするホームページがオープンされるそうです。3DS で出すにあたっていろいろと調整した点などを紹介しているようです。余計なこと。そうそう、私が直接このゲームを紹介する映像もありますよ。さてリンクさんはどうなってしまうのでしょうかね。2つ目は何やらヒゲのおじさんがグダグダ話しながらゲームをしている映像も公開するようです。クロックタウンですね。誰が見るんだか。3つ目はこのダイレクト終了後にゼルダの伝説 Twitter がオープンするそうですよ。いつまで続くことやら。そして皆様に再びお会いできる日が決まりました。2月14日、そう2月14日です。あとこの日に何やら一緒に出るみたいですね。大丈夫、あなたとはきっとお会いできますよ。信じなさい、信じなさい。お面屋さんありがとうございました。ゼルダの伝説ムジュラの仮面 3D と同日の2月14日にはご覧のデザインの着せ替えプレートも発売予定です。Hey baby, how's it going? This beat is non-stop. Hey baby, listen to my phrase. 最後にご紹介するのはこのタイトルです。リズムに乗ってタイミングよくボタンを押すだけで楽しめるリズム天国シリーズの最新作が 3DS に登場します。本作にはゲームボーイアドバンス版、任天堂 DS 版、Wii 版、それぞれのリズムゲームの中からよりすぐりのリズムゲームを収録しており、リズム天国シリーズ総集編といえる内容になっています。もちろんご覧のように全く新しいリズムゲームも約30種類収録する予定ですので、新旧織り交ぜた多数のリズムゲームをこれまでにないボリュームでお楽しみいただけます。リズム天国の最新作は今年夏発売予定です。本日のお知らせは以上です。深夜までご覧いただきありがとうございました。
Hello everyone, I'm Satoru Iwata from Nintendo. This is the first Nintendo Direct of 2015 and I would like to wish you all the best for this brand new year. First, please take a look at this video. The latest title in the Fire Emblem series will come to Nintendo 3DS. This game is developed by the same team as Fire Emblem Awakening, and just like in that game, the character design for this new title will be by Mr. Kozaki Yusuke. However, the game content itself is completely new. Mr. Shin Kibayashi, a well-known comic book writer, joined the team to generate a unique atmosphere for this title. The Fire Emblem series has always asked players to make lots of small choices that affect the world as they know it, from conversation choices to battle tactics. In this new game, you will make even bigger choices, and the effect of these choices on the world will be greater than ever. It is a game that will include brand new challenges, the likes of which have never been seen in the series up until now. Next, I would like to talk about a puzzle game that has been very popular in Japan and is now coming to Europe and North America. Please take a look at this video.
Puzzle & Dragons is a puzzle game series which features RPG and strategy elements. In this game, you can customize your party and go on adventures through dungeons. You will slide colorful orbs across the touchscreen until 3 or more adjacent to attack 4. And in this Super Mario Bros. Edition, you play as Mario, questing through a familiar world to save Princess Peach from Bowser. You can form a party of beloved Mushroom Kingdom citizens like Mario, Luigi, and Toad, or even Bowser buddies like Koopa Troopa and Goomba. And they'll level up as they battle. Both the games you saw in the video, Puzzle & Dragons Z and Puzzle & Dragons Super Mario Bros. Edition, will be available as one package in May. Next, I would like to introduce a new game to you for the first time, Pokémon Shuffle. This puzzle game is available from Nintendo eShop and you can start playing it for free. You make matches of the same 3 or more Pokémon to clear them from the screen and finish stages. In Pokémon Shuffle, there is a limit on how many moves you can make in each battle. You must deal damage effectively and reduce the HP of the wild Pokémon to 0 in the number of moves you have available to finish the stage. Each Pokémon has a type and level. You can battle more effectively by collecting many Pokémon and making them stronger. Some Pokémon Mega Evolve and are able to remove many other Pokémon from the screen in one go. In Pokémon Shuffle, you start with 5 hearts and you use 1 up every time you battle. Run out and you will need to wait before you can battle again. Over time, your hearts will build up and you'll be able to play again. You can also keep playing by using items obtained through regular gameplay or purchased with Nintendo eShop funds. In addition, there are also various other items which can come in handy during battle and which can also be available through regular gameplay or through in-game purchases, allowing players with different play styles to enjoy the game. Pokémon Shuffle will be available from Nintendo eShop in February. Now let's move on to Wii U. Please take a look at this. There are some Wii software icons on the Wii U menu. These icons are for Wii disc titles that have been reproduced as downloadable software for Wii U. And you can start each game directly from the Wii U menu without first going into Wii mode. Wii U's backwards compatibility with Wii was developed by switching the hardware function to Wii mode. Because of this, in the past, we couldn't distribute Wii disc software for download on Wii U. Now that we can reproduce Wii disc software on Wii U, we can make these titles available to download. And some of the Wii games that were compatible with Wii Classic Controller can be played using only the Wii U gamepad too. The Wii console has an extensive software catalog, but Wii U owners may not have had the chance to play some Wii games, even if they were interested in playing them when those titles were first released. We hope these new possibilities will allow Wii U owners to enjoy these Wii games more easily. Super Mario Galaxy 2 will be available shortly after this presentation. Punch-Out will be available on January 22nd, with Metroid Prime Trilogy arriving on January 29th. At launch, these 3 titles will be available for half price for 1 week after their release dates. We also plan to release more Wii titles on Nintendo eShop for Wii U.
That's all from me. Let's pass it over to Bill Trinan from Nintendo of America for some more news. Thank you. Thank you, Mr. Iwata. Let's get things rolling with Kirby and the Rainbow Curse. In this clever Kirby game, guiding the mighty puffball through treacherous stages isn't your only goal. There are tons of collectibles to find in every stage, including hidden treasure chests. Touch one to see what prize you get, like songs to listen to or in-game figurines. Some treasure chests are really hard to find, especially considering that you have a limited amount of ink to draw rainbow ropes with. If you run out, Kirby may find himself in a tight spot. Levels like Blue Sky Palace have no ground, so run out of ink and you'll meet an ill fate. But it's all worth it for those figurines. You can take in their glory from different angles in the figurine showcase. Hey, those kind of look like amiibo. And speaking of, there's plenty to do with amiibo in Kirby and the Rainbow Curse. Once per day, you can touch select amiibo to the Wii U gamepad controller to power up Kirby. Tapping the Kirby amiibo to the gamepad will let you use his Star Dash whenever you want, without having to collect 100 stars like usual. Likewise, you can get a matching hat from the King DDD amiibo, plus 6 health bars instead of the normal 4. And if you get the Meta Knight hat by using his amiibo, your Kirby's tap dash speed will increase, allowing him to plow through weaker enemies. Kirby and the Rainbow Curse will roll onto store shelves and into the Nintendo eShop for Wii U on February 20th, 2015. While we're talking about amiibo, the release of the next wave of Super Smash Bros. Amiibo is right around the corner. Look for 11 new amiibo to hit store shelves in February. And I've got some exciting news. We're ready to announce a whole new wave of Super Smash Bros. Series amiibo. This next wave will include Robin and Lucina from Fire Emblem, Pac-Man, Wario, Ness from Earthbound, and Charizard. You'll start to see them appear in stores this spring. But Super Smash Bros. Isn't the only series that will receive amiibo. I'm excited to announce that a new Super Mario series of amiibo will say hello to the world on March 20th. This lineup includes Mario, Luigi, Peach, Yoshi, Bowser, and, for the first time, Toad. And they'll be launching alongside a new game that will take amiibo to the next level, Mario Party 10. You may have noticed some of these characters also appeared in the Super Smash Bros. Series of amiibo. Well, regardless which version of character you buy, they'll function exactly the same way. Check in at the address on screen as we update this list, so you can find out which amiibo are compatible with which games. Mario Party 10 includes 3 different modes of Mario Party gameplay. The traditional party mode, the Bowser Party mode we introduced at E3, and a new mode called Amiibo Party. In this mode, you can touch a compatible amiibo to the Wii U gamepad to use that amiibo as a game piece while playing on a special board related to that character. For example, on the Mario board, you might encounter an event where you use a mushroom to suddenly grow, or collect coins while defeating your rivals. On the Luigi map, you might have to suck up your rival's stars and coins using the Poltergust. Each character has a special trait, so there's a lot of fun to be had on the different boards. You can also select one token to assign to your amiibo for use while playing. Deciding which item to bring along might just be the key to your victory, so choose wisely. The game will work with 9 different amiibo: Mario, Luigi, Peach, Toad, Yoshi, Bowser, Rosalina and Luma, Donkey Kong, and Wario. If you decide to use your Super Smash Bros. Amiibo in Mario Party 10, you will need to erase that figure's Smash Bros. Amiibo data. Mario Party 10 will be available in stores and on the Nintendo eShop for Wii U March 20th. You have to have an amiibo to play Amiibo Party, so we'll also be offering a limited number of special bundles at select retailers, which will include the Mario amiibo from the Super Mario series I mentioned earlier. Another game that will use one of the new amiibo from the Super Mario series is Captain Toad Treasure Tracker, which was released last year. The Toad amiibo from the Super Mario Bros. Line will be compatible with that game. When you tap the Toad amiibo on your Wii U gamepad, Pixel Toad will appear in a stage and hide from the player, waiting to be found hide-and-seek style. An update will add this function to Captain Toad Treasure Tracker on March 20th, the same day the Toad amiibo becomes available. Next, let's switch over to another Wii U title coming in 2015, Splatoon.
Splatoon is an action-packed shooting game where you play as squid-like inklings that can transform into humanoid characters and mark their enemies' territory with ink. We've already announced a 4-on-4 online multiplayer mode and a single-player mode. But this time we'd like to tell you about the Inkling central hub that connects all the game modes together. When you first start up the game, you'll land in this plaza area. Inklings who are sent here via Miiverse will be walking around and you can communicate with them. The tower you see right now is an important landmark. Enter the tower and you can play the online multiplayer mode with other Inklings from around the world. You may have already noticed, but each Inkling is equipped with their own weapon and outfit. Equipment can be purchased at the shopping center with in-game money you earn by playing multiplayer mode. At the shopping center, there's a weapon shop run by a militaristic crab and a headgear shop where a shy sea anemone is working as a store clerk. There's also a clothing shop and a shoe shop. You can switch equipment you've purchased at any time in the plaza. For weapons, you select a set of 3 at a time. Your go-to weapon of choice for dealing with the most enemies is, of course, your main weapon. You'll also have a backup sub-weapon to help create diversions or block your enemy's path. And for special occasions, you'll have a weapon that can be charged up to inflict major damage, your special weapon. Depending on your setup, you'll have to adjust your strategy. You can also modify your character's stats, such as strength and speed, by choosing the right gear for your head, clothes, and shoes. Different players will respond to different styles of custom outfits, so if you want, you can focus on your looks rather than your strategy. You can also check out other Inklings outfits and equipment in the plaza too, so it's a good place to get inspired. Try entering a battle with new clothes and equipment. You may just discover a new way to fight. Splatoon will be available in stores and on the Nintendo eShop for Wii U this May. Thanks to Hyrule Warriors, Wii U owners are already fighting hordes of enemies as Link, Impa, Darunia, and tons of other beloved Zelda characters. But there's another Zelda game on the way to Nintendo 3DS, The Legend of Zelda Majora's Mask 3D. So in honor of that game, we have some new downloadable content on the way for Hyrule Warriors. Tingle is ready for action. Just be glad he's on your side. His main weapon is his balloons, but he'll also attack enemies with a giant wallet full of rupees, his Kululimpa dance, and even a fatal kiss of death. As for young Link, his main weapon is the Kokiri sword, but he also comes equipped with the Fierce Dede's mask, allowing him to briefly transform and unleash powerful special attacks. Both of these characters are included in the Majora's Mask pack, which also comes with a new Adventure Mode map and 3 additional costumes when it becomes available on February 5th. Stay tuned for more information. Next, we have a new trailer for Monolith Soft's next title, Xenoblade Chronicles X, that showcases various locations from around planet Mira. Please take a look. 地球を後にし、放浪の旅に出て2年。ついに異星文明の追撃部隊に見つかってしまったのです。激しい戦闘で白芸の指揮官を大破。高校能力を失った白芸は未知の惑星の重力につかまり、船体を崩壊させながら墜落していきました。「
類最後の一人を仲間に迎えた私たちは、この未開の惑星ミラで生きていく決意を固めました。Stay tuned for more information on Xenoblade Chronicles X in the near future. At last year's E3, we announced a new game for Wii U. Its name, Mario vs. Donkey Kong Tipping Stars, is centered on an important new feature. Now there's a new way to enjoy the puzzling, toy-guiding touch gameplay that fans love. As with previous games in the series, you can create your own levels and then share them with other players online. But now you can reward the people who make your favorite levels using the all-new tipping system. As you beat levels, you can earn up to 3 stars based on your performance. Then you can cash in those stars to earn new parts for level creation. So if you like a level someone built, tip them some stars sometime. That way, they'll be able to create even more imaginative levels using the stars you tipped them. For the first time, alongside the Wii U game, we'll also be releasing the game on Nintendo 3DS. Both of these download titles will be available for purchase directly from the Nintendo eShop, and we plan on giving anyone who buys the Wii U game a free download code for the game on Nintendo 3DS, and vice versa. So now you can play the game on your system of choice, or even share levels between versions of the game through Miiverse, which is built directly into the game. Mario vs. Donkey Kong Tipping Stars is available exclusively through the Nintendo eShop on Wii U and Nintendo 3DS, March 5th. Now, here's a quick look at some great games coming to Wii U and Nintendo 3DS from some of our development partners. Wii U 専用タイトルとして新しいプロジェクトを立ち上げました。4人で協力しながら様々な世界観のマップを攻略していくアクションゲームです。罠を解除しながら敵を蹴散らして、お宝を強奪してくるというのが基本的なゲームルールになります。ゲーム自体は基本的に無料で、制限なく遊ぶことができます。Wii U がインターネットにつながっていれば誰でもプレイすることが可能です。タイトル名や発売日などはお伝えできませんが、仮称プロジェクトトレジャーという名前で絶賛開発中です。ぜひ楽しみに待っててください。Thank you, Mr. Harada. This title is being developed exclusively for Wii U. Please wait for further updates from Bandai Namco Entertainment. In Elliot Quest, you'll explore an open world filled with hidden secrets and powerful guardians that can help you cure Elliot's curse of immortality. Adventure through dungeons as you collect abilities and spells while questing to defeat 16 unique bosses and unlock multiple endings. With the unique and innovative gameplay and beautiful puzzles, Bleck delighted the press, the players, and many judges, scoring itself international prizes. It's a game about imagination, curiosity, and experimenting that has even been exhibited in museums. And now on Wii U, you'll be able to immerse yourself in a meditative game of Bleck on your TV or off-screen with the gamepad. It's all about bringing your paintings and your imagination to life with the touch of your finger. With its cartoon graphics and touch controls, Citizens of Earth has a modern look and feel, but at heart, it's a retro Japanese-style RPG from Eden Industries and ATLUS USA. Players take on the role of Vice President of Earth. Yes, you heard that correctly. The Vice President of Earth, who awakens the morning after his election to find that his whole planet has gone berserk. To get to the bottom of things, you'll have to team up with an odd assortment of more than 40 characters scattered around the game world. With a humorous story and plenty of quests and side quests, this game can be played as a casual adventure or a full-on RPG. The original Gunman Clive was a breakout hit on the Nintendo 3DS eShop, and now the hardcore gunfighter is back in Gunman Clive 2. This time there are 4 playable characters to choose between, each with their own unique abilities. Plus more bosses, more levels, and yes, more colors. Another exclusive is headed to the eShop on Nintendo 3DS too. New episodes of Moon Chronicles will continue Renegade Kid's sci-fi first-person adventure.
The 3 remaining episodes in Major Kane's Lunar Journey will be released on the same day for download, giving fans the opportunity to experience the entire season without delay. Players can purchase the new content individually as separate episodes or choose to go for the Season Pass, which contains all 3 remaining episodes for a lower price. Starting this month, Sega will be releasing a new batch of 3D classics for Nintendo 3DS. The first new 3D remake will be 3D Afterburner 2, followed by 3D Fantasy Zone, 3D Outrun, 3D Fantasy Zone 2, and 3D Thunderblade. Each game will deliver a full-fledged vintage arcade experience, recreating the environment down to the mechanical sound of an arcade machine. From ATLUS and Spike Chunsoft comes a Nintendo 3DS exclusive that blends the gameplay of 2 dungeon crawlers to create an RPG experience like no other. Etrian Mystery Dungeon gives players the freedom to create their own eclectic party of heroes like in the Etrian Odyssey series, and then take that party on a near-infinite dungeon-exploring, loot-hunting quest, just like in the Mystery Dungeon series. Story of Seasons is the rebirth of the Bokujo Monogatari series that has sold close to 10 million units worldwide by charming gamers around the globe with its fun combination of farming and life simulation. The latest entry is all about connecting with other lands across the game world or with other players online, a first for the series. And with the introduction of a new safari area, players will now have access to many new exotic animals, such as penguins, elephants, and camels. But, of course, the beloved farming and relationship-building gameplay you love will make a return when the game comes exclusively to the Nintendo eShop on Nintendo 3DS. We've got Reggie coming up next with a special announcement, but first, let's dig into one more Nintendo 3DS title. A new entry in the Fossil Fighters series is stomping your way. So get ready to hop in your own custom vehicle and explore the full 3D world of Fossil Fighters Frontier, filled with buried fossils just waiting to be dug up. Any fossil you find can be revived as a Vivisaur and then pitted against other Vivisaurs in massive reptile rumbles of prehistoric proportions. 2 players can team up to battle each other's Vivisaurs online in tournaments to determine a reigning champion, or up to 6 players locally. 3 friends can also team up online to explore the world together, dig up fossils, and battle as allies against rogue Vivisaurs. And for those who feel their Vivisaur team is ready for the fires of battle, head over to the new Fossil Stadium, an arena where you can enter tournaments, refine your skills, and see how your team stacks up against the rest. The game Fossil Fighters Frontier is coming to life March 20th of 2015, in stores and on the Nintendo eShop. All right, that's it for now. Let's pass it over to Reggie. Thanks, Bill. In March of 2011, Nintendo 3DS launched in the Americas, and later on it was joined by Nintendo 3DS XL and Nintendo 2DS. This family of handheld systems has been home to a varied and robust lineup of games, from the new titles in the Super Mario, Zelda, and Animal Crossing series, to games like Kid Icarus Uprising, Fire Emblem Awakening, Star Fox 64 3D, and a whole lot more. Today, we'd like to share with you our plans for the future of Nintendo 3DS in the Americas by introducing you to the newest member of the Nintendo 3DS family. It'll continue to play all of the titles I just mentioned, as well as many new games that are still on the way. Please take a look.
The new Nintendo 3DS XL system will release in North America on February 13th, 2015. It features a number of new enhancements designed to offer the smoothest and most engrossing on-the-go gaming possible. Now is the best time to be a part of the Nintendo 3DS generation, with games like The Legend of Zelda Majora's Mask 3D and Monster Hunter 4 Ultimate on the way. The new Nintendo 3DS XL is a great new reason to play Codename Steam and to replay recent releases like Super Smash Bros. For Nintendo 3DS. To see games in 3D, the screen on the original Nintendo 3DS needed to be viewed from the very center. So if your face or hands move unintentionally, you aren't able to properly experience the 3D effect. For this reason, many players simply turn the 3D off. But that's about to change, because new Nintendo 3DS XL offers brand new, super stable, face-tracking 3D technology. Its inward-facing camera actually tracks the position of your face as you play games, dynamically adjusting the 3D sweet spot to ensure stable viewing at a wider angle, even during frenetic games like Super Smash Bros. For Nintendo 3DS. And because it's a hardware feature, it works with all Nintendo 3DS games. In addition to face tracking 3D, there are physical enhancements to the system as well. The big new addition is the C-Stick. Although it may look like a small button, it can detect subtle analog input from players and allows for intuitive control. Now you can enjoy the improved control in compatible games without the need for special accessories. So for example, in Super Smash Bros. For Nintendo 3DS, the C-Stick allows you to execute smash attacks with ease. You can also enjoy using the C-Stick with previously released Circle Pad Pro compatible titles like Steel Diver Sub-Wars, Resident Evil Revelations, and more. The processing power of the new Nintendo 3DS XL has also seen a boost compared to the previous model. And this power is for more than just super stable face tracking 3D technology. It also makes the entire system run smoother, speeding up the home menu and its related applications like the internet browser and Mii Maker, while speeding up boot up times for games like Super Smash Bros. For Nintendo 3DS and Monster Hunter 4 Ultimate. The enhanced processing power will also be available to developers who wish to use it to power future games as well. Hidden beneath the touchscreen, you'll find another new feature that you may be familiar with from Wii U. It's called Near Field Communication, or NFC for short. This wireless form of communication allows new Nintendo 3DS XL to interact with amiibo figures. After an update planned for February, Super Smash Bros. For Nintendo 3DS will be the first amiibo-compatible title when played on new Nintendo 3DS XL. You'll be able to power up your Super Smash Bros. Series amiibo on the go with all the gear you've already unlocked in the game, just by tapping your amiibo to the touchscreen. New Nintendo 3DS XL also has a slightly longer battery life than previous models, and will now automatically adjust the brightness of the screens based on lighting conditions, so you can enjoy playing comfortably while also saving battery life. With new Nintendo 3DS XL, there's also a change to the memory card compatibility. In order to maintain the system size while enhancing the hardware specifications and performance, we decided to use smaller micro SD cards instead of the standard SD cards. A 4 gig micro SD card will come with the new hardware. Those of you currently enjoying Nintendo 3DS can transfer saved data and continue gaming on the new hardware. We'll provide detailed instructions on the best way to transfer your data in the coming weeks. The new Nintendo 3DS XL system will be available in new red and new black when it releases in the Americas on February 13th of 2015.
The system will not include an AC adapter. However, you can use an existing AC adapter from any system in the Nintendo DSi or Nintendo 3DS family, or purchase one separately. The future of the Nintendo 3DS and 3D gaming is here. Seeing truly is believing. So, let's take a look at how some upcoming games will create fresh experiences on the new Nintendo 3DS XL. Bill? Thanks, Reggie. The games keep coming in 2015. A month after the launch of new Nintendo 3DS XL, Abraham Lincoln will bring together heroes from classic literature and American folklore to fend off an alien invasion. Codenamed Steam comes to us from the creators of Fire Emblem and Advance Wars, and their new hybrid of turn-based strategy and real-time action plays like nothing else out there. It's all about picking the right four-hero team and using their special Steam-powered abilities to outthink and outgun hordes of intelligent enemies. Manipulating the camera is key when scouting and planning out strategic attacks. Luckily, you can easily control the camera using the touchscreen, or by playing on a new Nintendo 3DS XL system, you can use the new C-Stick to adjust the camera and plan your next move. And best of all, Codenamed Steam will be one of the first Nintendo 3DS games to use amiibo. Believe it or not, the Fire Emblem characters that appeared in Super Smash Bros. Can join your team. They won't interfere with your enjoyment of the storyline, but tap an amiibo of a Fire Emblem character like Marth or Ike to the new Nintendo 3DS XL touchscreen, and you can add them to your roster to fight alongside your team in battle. In the tradition of Fire Emblem, amiibo characters that fall in battle cannot be revived at checkpoints during a fight. You'll have to wait until the match is over and tap the amiibo on the touchscreen again to have that hero rejoin your team. It's an added risk that strategy fans will love. Plus, the Fire Emblem characters wield weaponry pulled straight from their core series, like Marth's sacred sword, the Falchion. It's definitely a heavy hitter, but his rapier is even better for striking weak spots. And his special, the Lodestar, heals a substantial amount of damage for all nearby units. As for Ike, his blessed blade Ragnell sends out powerful shockwaves. He also comes armed with the wide-swinging axe Irvin and his special move, Ether. The Ike amiibo will release in February, with Robin and Lucina coming later this spring. And if you didn't manage to pick up a Marth amiibo when they launched last year, you're in luck. We're planning on bringing more to the US a bit later this year, so stay tuned for more details. Codenamed Steam launches on Nintendo 3DS and on new Nintendo 3DS XL with enhanced features on March 13th, in stores and on the Nintendo eShop. Ace Combat Assault Horizon Legacy Plus is back with new features you can only experience on the new Nintendo 3DS XL. With the improved 3D view, players will feel like they're in the middle of a heart-pounding dogfight from the cockpit of an ultra-realistic aircraft. And by utilizing the added C-Stick and the ZR and ZL buttons, they'll now have total control over the skies. The developers have also collaborated with Nintendo to provide special aircraft skins that can be unlocked in-game or by using select amiibo figures. The latest in air combat will be available in stores or on the Nintendo 3DS eShop starting February 13th. Next, I have some follow-up information about the new Nintendo 3DS XL exclusive version of Xenoblade Chronicles, which we announced for Japan last August. It's a remake of the original Wii game, designed to make full use of the new Nintendo 3DS XL hardware. The new version offers 3D visuals and allows players to view maps and character stats on the bottom screen. There's also a bonus mode where you can view 3D models of the characters. Since the developer of the Wii version, Monolith Soft, is currently hard at work on Xenoblade Chronicles X, we tasked Monster Games with this project, the same developers who expertly ported Donkey Kong Country Returns from the Wii to the Nintendo 3DS. Xenoblade Chronicles 3D will be available in April 2015, exclusively for new Nintendo 3DS XL. There's another brand new game coming to the Nintendo 3DS eShop. Let's start with a trailer.
Created by a small team of 3 talented indie developers called VD Dev, Ironfall will bring fast-paced shooting action straight to your handheld. The game is perfectly suited for using the C-Stick on new Nintendo 3DS XL. It may just give you the edge you need to fight off the invasion. It can also be played on any Nintendo 3DS or 2DS system. Look out for Ironfall on the Nintendo 3DS eShop soon. We are pleased to announce today that Monster Hunter 4 Ultimate will receive a special edition new Nintendo 3DS XL hardware bundle in North America and Europe. This bundle will be available alongside the launch of the new Nintendo 3DS XL on February 13th, exclusively at GameStop. We'll now pass things over to executive producer Ryozo Tsujimoto from Capcom to tell us a little bit more about Monster Hunter 4 Ultimate. はい、ご紹介ありがとうございます。今回このモンスターハンター4アルティメイトのですね、オリジナルデザインのニューニンテンドー 3DS をですね、皆様にお届けできるのを大変嬉しく思っております。本タイトルですけど、もちろんニューニンテンドー 3DS に対応しておりまして、C スティック、こちらの方はですね、クエスト中のカメラ操作で使っていただけます。ぜひこの 3D でこのモンスターハンター4アルティメイト遊んでいただけたらと思います。モンスターハンターとはですね、皆さんプレイヤーの方がですね、1人のハンターとなっていただいて、様々なモンスターを狩猟していただく、皆さんで最大4人まで協力プレイをすることができます。力を合わせて、巨大なモンスターを狩っていく、ここの楽しみっていうのも味わっていただけます。武器の方で全14種類の武器ジャンルから選んでいくことができます。皆様のプレイヤーのスタイルに合った武器を選んでいただいて、プレイしていただけたらと思っております。そしてですね、もちろんシングルプレイの方とマルチプレイの方、両方プレイできるようになっておりまして、シングルで繰り広げられるストーリー、こちらの方も用意させていただいておりますし、みんなで持ち寄って遊ぶローカル通信プレイ、インターネット経由で遠く離れた方とも遊べるインターネット通信プレイ、こちらも両方対応しております。ここで皆様に一つお知らせがあります。モンスターハンター4アルティメイトのですね、体験版を配信させていただきたいと考えております。武器ジャンルの全14種、こちらを全て使っていただくことが可能となっております。マルチプレイの方もローカル通信プレイ、インターネット通信プレイ、これ両方遊んでいただくことが可能になっております。モンスターハンターを初めてプレイされる方も多いと思いますので、そういう方でもですね、このモンスターハンターの遊び方を分かっていただけるような内容で今回体験版考えておりますので、ぜひまだですね、モンスターハンターをプレイされてないという方もダウンロードしてこの体験版の方をプレイしていただけたらと思っております。最後になりましたが、このモンスターハンターのですね、すれ違いパネル、皆様に提供させていただきたいと思ってますので、期待しておいてください。このモンスターハンター4アルティメイト、任天堂 3DS、任天堂 2DS、ニュー任天堂 3DS で2月の13日に発売を予定しておりますので、皆さんぜひプレイしてみてください。ありがとうございました。Thank you, Tsujimoto-san. Let's finish with a title we announced in our last Nintendo Direct. Love it or fear it, The Legend of Zelda Majora's Mask 3D is an emotional experience. And with new Nintendo 3DS XL, you'll be even more immersed in this classic gaming world thanks to its face-tracking 3D technology. Another improvement to the original that you can only experience on this new system is full 360-degree camera control. Simply slide your finger on the C-stick to peer around the corners and take in the scenery. We've also finalized the release date. The Legend of Zelda Majora's Mask 3D will be available on February 13th of 2015. And Zelda fans, if you pre-order Codename Steam at GameStop, you'll receive a Majora's Mask pin at the time of pickup while supplies last. Wait, February 13th? That sounds familiar, doesn't it? Well, it should, because it's also the same day that new Nintendo 3DS XL becomes available. And what better way to celebrate a dual release than with something like this? Introducing new Nintendo 3DS XL, Majora's Mask style. The definitive way to play what is arguably the most fascinating Zelda game ever made, and just one of the few different options when the system launches on February 13th. Well, that's it from me today. Thanks for watching. Hello everyone, I'm Satoru Iwata from Nintendo. This is the first Nintendo Direct of 2015,
and I would like to wish you all the best for this brand new year. First, please take a look at this video. The latest title in the Fire Emblem series will come to Nintendo 3DS. This game is developed by the same team as Fire Emblem Awakening, and just like in that game, the character design for this new title will be by Mr. Kozaki Yusuke. However, the game content itself is completely new. Mr. Shin Kibayashi, a well-known comic book writer, joined the team to generate a unique atmosphere for this title. The Fire Emblem series has always asked players to make lots of small choices that affect the world as they know it, from conversation choices to battle tactics. In this new game, you will make even bigger choices, and the effect of these choices on the world will be greater than ever. It is a game that will include brand new challenges, the likes of which have never been seen in the series up until now. Please watch this space for more information. Next, I would like to talk about a puzzle game that has been very popular in Japan and is now coming to Europe and North America. Please take a look at this video.
Puzzle and Dragons is a puzzle game series which features RPG and strategy elements. In this game, you can customize your party and go on adventures through dungeons. You will slide colorful orbs across the touchscreen until 3 or more adjacent to attack foes. And in this Super Mario Bros. Edition, you play as Mario, questing through a familiar world to save Princess Peach from Bowser. You can form a party of beloved Mushroom Kingdom citizens like Mario, Luigi, and Toad, or even Bowser buddies like Koopa Troopa and Goomba. And they'll level up as they battle. Both the games you saw in the video, Puzzle and Dragons Z and Puzzle and Dragons Super Mario Bros. Edition, will be available as one package in May. Next, I would like to introduce a new game to you for the first time, Pokémon Shuffle. This puzzle game is available from Nintendo eShop, and you can start playing it for free. You make matches of the same 3 or more Pokémon to clear them from the screen and finish stages. In Pokémon Shuffle, there is a limit on how many moves you can make in each battle. You must deal damage effectively and reduce the HP of the wild Pokémon to 0 in the number of moves you have available to finish the stage. Each Pokémon has a type and level. You can battle more effectively by collecting many Pokémon and making them stronger. Some Pokémon Mega Evolve and are able to remove many other Pokémon from the screen in one go. In Pokémon Shuffle, you start with 5 hearts and you use 1 up every time you battle. Run out and you will need to wait before you can battle again. Over time, your heart will build up and you'll be able to play again. You can also keep playing by using items obtained through regular gameplay or purchased with Nintendo eShop funds. In addition, there are also various other items which can come in handy during battle and which can also be available through regular gameplay or through in-game purchases, allowing players with different play styles to enjoy the game. Pokémon Shuffle will be available from Nintendo eShop in February. Now let's move on to Wii U. Please take a look at this. There are some Wii software icons on the Wii U menu. These icons are for Wii disc titles that have been reproduced as downloadable software for Wii U. And you can start each game directly from the Wii U menu without first going into Wii mode. Wii U's backwards compatibility with Wii was developed by switching the hardware function to Wii mode. Because of this, in the past, we couldn't distribute Wii disc software for download on Wii U. Now that we can reproduce Wii disc software on Wii U, we can make these titles available to download. And some of the Wii games that were compatible with Wii Classic Controller can be played using only the Wii U gamepad too. The Wii console has an extensive software catalog, but Wii U owners may not have had the chance to play some Wii games, even if they were interested in playing them when those titles were first released. We hope these new possibilities will allow Wii U owners to enjoy these Wii games more easily. Super Mario Galaxy 2 will be available shortly after this presentation. On January 22nd,
Donkey Kong Country Returns will be available. Then, on January 29th, Metroid Prime Trilogy will be available. At launch, these three titles will be available for half price for 1 week after their release dates. Furthermore, we also plan to release these Wii titles on Nintendo eShop for Wii U. That's all for my side. Now, I would like to pass over to Mr. Shibata in Europe for some more news. Thank you. Thank you, Mr. Iwata. Hello, everybody. This is Satoru Shibata from Nintendo of Europe. I hope this new year is treating you well. And today I would like to share some more new information about products that will be coming to Europe soon. Directly with you. Let's start with Wii U. We have launched 18 different amiibo already, and more are on the way soon. On April 24th, Robin, Lucina, Wario, Charizard, Ness, and Pac-Man will be available. These amiibo are all part of the Super Smash Bros. Collection. But today, I can also reveal 6 amiibo in a Super Mario series that will be available on March 20th. Even though they look different to the Super Smash Bros. Collection, the amiibo which are in both collections, like Mario, Luigi, and Peach, can be used in the same games in the same ways. So you can choose whichever amiibo you like the look of best. The Toad amiibo from the Super Mario series will be compatible with Captain Toad Treasure Tracker, which we launched on January 2nd this year. By touching the Toad amiibo to the Wii U gamepad, you can play a new mode, like Hide and Seek, where you try to find pixel art toads hidden throughout the stages. A software update to make this functionality available in Captain Toad Treasure Tracker will also be available on March 20th, the same day as the Toad amiibo is launched. Today, we also have an update about Mario Party 10 for Wii U. Not only is there a standard Mario Party mode, where you collect mini stars from an assortment of mini games and boss battles. There are also a number of other modes to enjoy. These include the Bowser Party mode, where one player plays as Bowser, taking on up to 4 other players on Team Mario, as well as the free play mode, where you can just enjoy playing the mini games. While those modes already offer you plenty of fun, Mario Party 10 also includes a new amiibo party mode on top, where you can use these 9 amiibo characters. In this mode, touch a compatible amiibo to the Wii U gamepad, and in addition to being able to use the amiibo like a board game counter, you will be able to play on a board related to that character. For example, on the Mario board, you might encounter an event where you use a mushroom to suddenly grow huge and collect coins from your rivals as you barge past them. Or say on the Luigi board, you might come across an event where you steal the stars and coins of your rivals using the poltergeist. Each character has their own special traits, so there are lots of different kinds of fun to be had with the different game boards. You can also select one power-up token to use in-game in advance and equip this to your own amiibo. Mario Party 10 will be available from March 20th. We will also be preparing a limited number of bundles, which include a Mario amiibo from the Super Mario series of amiibo, plus a copy of the game. Next, please take a look at a video from Bandai Namco Games. Wii U 専用タイトルとして新しいプロジェクトを立ち上げました。
4人で協力しながら様々な世界観のマップを攻略していくアクションゲームです。罠を解除しながら敵を蹴散らして、お宝を強奪してくるというのが基本的なゲームルールになります。ゲーム自体は基本的に無料で、制限なく遊ぶことができます。Wii U がインターネットにつながっていれば誰でもプレイすることが可能です。タイトル名や発売日などはお伝えできませんが、仮称プロジェクトトレジャーという名前で絶賛開発中です。ぜひ楽しみに待っててください。Thank you, Mr. Harada. This title has been developed exclusively for Wii U. Please wait for further updates on this title from Bandai Namco Games. The next game we have for you today is Splatoon. In Splatoon, you control a squid that can change into human form, called an inkling. Your goal is to cover as much of the ground as you can with ink to claim it as territory. We have already shown you the 4-on-4 online mode and the single-player mode. So today, we are going to show the place that links the different modes. And that place is this plaza, where you start when you turn on the game. In the plaza, you will find inklings that have arrived from Miiverse. They will be walking around the plaza, and you can even share messages with them. The large building in the middle of the plaza is where you can battle online against inklings from all around the world. You may have noticed that each player has different weapons and outfits. In Splatoon, you can customize your equipment and create your own unique strategies and fashions. To get this equipment, you have to take the money you get from playing battles and spend it at the shopping center in the plaza. In the shopping center, there are 4 shops, including a weapons shop run by a rather obsessive horseshoe crab, and hat shop run by a slightly shy sea anemone, as well as a clothing shop and a shoe shop, each of which has a wide range of products. While in the plaza, you can freely change which items you have equipped. There are 3 types of weapons. Main weapons, which are the go-to weapons in battles. These are used to paint the ground and to attack enemies. Secondary weapons, which are used to provide support, allow players to hold off enemies and block paths. And special weapons, which fire powerful attacks that are charged by painting the ground. These 3 types of weapons come in sets, and the key to victory is in deciding which set to equip. Your hat, clothing, and shoes also affect things like your defense and speed. Through customizations, you can experiment with lots of different styles. So there is plenty of room to put together an outfit you like the look of. If you take new equipment into battle, you might be able to find brand new strategies. Splatoon is scheduled to release in May 2015. Next, please have a look at this video. 地球を後にし放浪の旅に出て2年、ついに異星文明の追撃部隊に見つかってしまったのです。激しい戦闘で白芸の指揮官も大破、航行能力を失った白芸は未知の惑星の重力につかまり、船体を崩壊させながら墜落していきました。
うして地球人類最後の一人を仲間に迎えた私たちは、この未開の惑星ミラで生きていく決意を固めました。Xenoblade Chronicles X is an open-world RPG in which you will explore a vast world seamlessly. We look forward to sharing new details with you in the future. Xenoblade Chronicles X will be available in 2015. Now I'd like to give you an update on a game that was announced last year at E3. The name Mario vs. Donkey Kong Tipping Stars is centered on an important new feature. In this puzzle platformer, you use touch controls to guide Mario toys to the exits of each level. As with previous games in the series, you can create your own levels and share them with other players online. But now we have also included a system that allows you to support the people who makes levels that you like. As you complete levels, you can earn stars according to your performance. You can trade these stars for various parts you can use to build levels. If you like a level that someone built, you can send them stars by way of thanks. And that person will be able to make more unique levels than ever, using the stars that you send to them. In addition to the Wii U version, we are also releasing a Nintendo 3DS version at the same time. Both these download software titles will be available to purchase directly from Nintendo eShop, but download codes for them will also be available to purchase at retail. We plan on giving anyone who buys a Wii U version a free download code for the Nintendo 3DS version and vice versa. So you can pick your favorite platform and enjoy the game at home or on the go. Or why not give the download code to a friend? Mario vs. Donkey Kong Tipping Stars is scheduled for release on March 20th. And now for a quick update on Miiverse. If you have been on Miiverse, you are sure to know Marty, a helpful me who pops up to tell you all about important events. From now on, Marty will be taking a backseat and letting new faces, Chris and Erika, run the show. You can find out more in a separate video, available after this presentation. Now, I would like to tell you about our two new handheld consoles, which will be coming to Europe soon. New Nintendo 3DS and New Nintendo 3DS XL. Thank you for waiting for details on the European release. New Nintendo 3DS will be available in black and white, while new Nintendo 3DS XL will be available in metallic black and metallic blue. Both systems offer a range of exciting new features, which will transform your handheld gaming experience. The super stable 3D of these systems ensures a more comfortable view for 3D images, even if you move your head a lot while playing. Improved CPU performance allows the faster loading of applications and faster download speeds. Plus, these new systems offer amiibo support via the NFC, near-field communication function. So, after a free software update, you will be able to enjoy amiibo in Super Smash Bros. For Nintendo 3DS on these new consoles. Additional ZR and ZL buttons and the new C stick expand your control options. So if you are used to playing with a Nintendo 3DS Circle Pad Pro, this way of playing is now integrated into the system. All this adds up to a smooth, immersive gameplay experience with more precise controls than ever before.
And of course, these new systems can play Nintendo 3DS games and Nintendo DS games too. Exclusively on new Nintendo 3DS, the screen size are 1.2 times larger in terms of area than the screens on the original Nintendo 3DS system. Also, on new Nintendo 3DS only, you can customize your system's look with cover plates. You can change the front and back cover plates, mixing and matching to create a totally unique look. 12 sets of cover plates will be available at launch, and there will be more coming in the future as well. At launch, charging cradles in black and white will also be available to purchase separately. Which system do you prefer? If you are after bigger screens, new Nintendo 3DS XL is a right fit for you. But if you prefer a light, compact system that you can customize with cover plates, new Nintendo 3DS is a one for you. New Nintendo 3DS and new Nintendo 3DS XL will be in shops across Europe from February 13th. Next, I'd like to talk about the new service on Nintendo 3DS. It is called the Nintendo Anime Channel. This is a video-on-demand service presented by Nintendo, which will be available across Europe. With this service, you can enjoy anime series like a Pokémon, Kirby, and Inazuma 11, with new contents being added regularly. To get access to the service, you will simply need to download a free application from Nintendo eShop. Then you can immediately start watching streamed anime content. We plan to begin this service on February 13th, so look out for the application in Nintendo eShop. Now, we have an update on Codename Steam. Codename Steam is a strategy game that is set in a world powered entirely by Steam. It is a fusion of turn-based battles and real-time action, where you will use Steam to move your team of agents or attack enemies. Each agent equips special weapons with unique features and can make various attacks. Also, each agent has a special attack that can be used once per map. This is the only attack that does not consume any steam, so it is definitely special. Some special attacks let you damage wider areas. Some let you toss landmines to stop enemies from moving closer, and some let you deal massive damage to your enemy. This game also supports amiibo figures based on characters from the Fire Emblem series. I am ready. Mars, I'm ready to Ike, fight. Lucina, I'm ready. and Robin. You can have them appear in the game as guest characters. Each of them will then fight against aliens using Fire Emblem related weapons. And of course, they can also use special attacks too. Ready for this? That's one for our side. Codename Steam is planned to be released on May 15th. The next title I will be introducing is Ace Combat Assault Horizon Legacy Plus. The original game, Ace Combat Assault Horizon Legacy, was released for Nintendo 3DS. Bandai Namco Games have added some new elements to the original, including stereoscopic 3D visuals and compatibility with the new Nintendo 3DS system's C-Stick, ZR, and ZL buttons to give you total control. They have also added some collaborations with Nintendo characters like Mario and Bowser. In the game, you play as a legendary pilot, Phoenix, and take on enemy pilots in thrilling dogfights. The fighter jets that appear in the game actually exist in real life and using a variety of parts,
You can customize them to adjust aspects like speed or durability. This game also supports amiibo, and you can unlock jets based on characters like Link, Zelda, or Fox by touching amiibo figures to your system. Ace Combat Assault Horizon Legacy Plus will be available in February. Now, let's talk about Monster Hunter 4 Ultimate. Please let me pass you over to Executive Producer Ryozo Tsujimoto from Capcom for a special announcement. はい、ご紹介ありがとうございます。今回このモンスターハンター4アルティメイトのですね、オリジナルデザインのニューニンテンドー 3DS をですね、皆様にお届けできるのを大変嬉しく思っております。本タイトルですけど、もちろんニューニンテンドー 3DS にも対応しておりまして、C スティック、こちらの方はですね、クエスト中のカメラ操作で使っていただけます。ぜひこの 3D でこのモンスターハンター4アルティメイトを遊んでいただけたらと思います。モンスターハンターとはですね、皆さんプレイヤーの方がですね、1人のハンターとなっていただいて、さまざまなモンスターを狩猟していただく、皆さんで最大4人まで協力プレイをすることができます。力を合わせて、巨大なモンスターを狩っていく、ここの楽しみっていうのも味わっていただけます。武器の方で全14種類の武器ジャンルから選んでいくことができます。皆様のプレイヤーのスタイルに合った武器を選んでいただいて、プレイしていただけたらと思っております。そしてですね、もちろんシングルプレイの方とマルチプレイの方、両方プレイできるようになっておりまして、シングルで繰り広げられるストーリー、こちらの方も用意させていただいておりますし、みんなで持ち寄って遊ぶローカル通信プレイ、インターネット経由で遠く離れた方とも遊べるインターネット通信プレイ、こちらも両方対応しております。ここで皆様に一つお知らせがあります。モンスターハンター4アルティメイトのですね、体験版を配信させていただきたいと考えております。武器ジャンルの全14種、こちらを全て使っていただくことが可能となっております。でマルチプレイの方もローカル通信プレイ、インターネット通信プレイ、これ両方遊んでいただくことが可能になっております。モンスターハンターを初めてプレイされる方も多いと思いますので、そういう方でもですね、このモンスターハンターの遊び方を分かっていただけるような内容で今回体験版考えておりますので、ぜひまだですね、モンスターハンターをプレイされてないという方もダウンロードしてこの体験版の方をプレイしていただけたらと思っております。最後になりましたが、このモンスターハンターのですね、すれ違いパネル、皆様に提供させていただきたいと思ってますので、期待しておいてください。このモンスターハンター4アルティメイト、任天堂 3DS、任天堂 2DS、ニュー任天堂 3DS で2月の13日に発売を予定しておりますので、皆さんぜひプレイしてみてください。ありがとうございました。Thank you very much, Mr. Tsujimoto. We are very proud to tell you all that this special edition Monster Hunter 4 Ultimate New Nintendo 3DS XL will be coming to Europe. The exclusive demo that Mr. Tsujimoto mentioned will be made available today. This demo provides access to 3 different quests from the game and has full local and online multiplayer functionality. And with that in mind, users who receive access today will be given 3 additional Nintendo eShop codes, which can be shared with friends, so they don't have to hunt alone. Access to the demo will be sent out via email. Now, let's move on to Xenoblade Chronicles 3D, which is coming exclusively for new Nintendo 3DS and new Nintendo 3DS XL. In this RPG, you will roam freely across a vast environment, battling enemies as you attempt to solve the secret of a sword called the Monad. The title is a remake of Xenoblade Chronicles, a fan favorite Wii game, which makes full use of the capability of the new Nintendo 3DS system. Aspects like the 3D visuals or the map and character status display on the lower screen have been newly adjusted for this handheld system. The game was developed by Monster Games, who have experience of porting from home console to handheld with Donkey Kong Country Returns. Monolith Soft, the developer of the Wii version, is focusing on developing Xenoblade Chronicles X. There is a bonus mode added to this new Nintendo 3DS version, where you can view the 3D models of the characters. This allows you to appreciate details
that you cannot usually see while playing the game. In this bonus mode, you can also listen to tracks from the score. Xenoblade Chronicles 3D, exclusively for new Nintendo 3DS and new Nintendo 3DS XL, will be available on April 2nd. The time has come to talk about our next title. The Legend of Zelda Majora's Mask 3D includes improved visuals and extra features to streamline the experience, all while remaining true to the original title. You can find out more about the game and the new features on our official website, which will be opened shortly after this presentation. Last time, I announced that we will release the Legend of Zelda Majora's Mask 3D Special Edition software bundle. And today, I'm happy to announce that we will also release a special edition hardware bundle. Please take a look at this. The new Nintendo 3DS XL Majora's Mask Edition hardware bundle will include a Majora's Mask themed new Nintendo 3DS XL and a pre-installed copy of the game. The Legend of Zelda Majora's Mask 3D will be available the same day that's new Nintendo 3DS, new Nintendo 3DS XL, and Monster Hunter 4 Ultimate launch, February 13th. Can you save the world in just 3 days? Finally, I would like to show you a brand new game which is coming to Europe and will be available from Nintendo eShop. Please take a look. Iron 4 Invasion was created by a small team of 3 talented indie developers called VD Dev and brings fast-paced shooting action straight to your handheld. Iron 4 Invasion is perfectly suited for using the new C-Stick of the new Nintendo 3DS and new Nintendo 3DS XL. With these systems, you can aim with more precision than ever before. Of course, it can also be played on any Nintendo 3DS or 2DS system. Look out for Iron 4 Invasion on Nintendo eShop in February. That is all for today. Thank you for joining us. I hope you are looking forward to some of these exciting titles. Happy gaming!